ndasubiyemo ari kintu je ngira mvuge je kimaze imisikinja ku mutima je naragira mariage narifise abantu benshi cyane bamfasha ibi ife ko ndabivuga cyane parce que ni message ikomeye cyane naragira mariage araba diaspora benshi cyane bamfasha n'abantu bunga mu Burundi n'abakobwa quand même buga kuva nagira mariage nta numwe ngibona motife ngo nagize mariage no mu diaspora est-ce que mu diaspora bisiguye ko ari mu boss wanje cyangwa ko ari umugore wanje est-ce que ujya mu diaspora twagize mariage kugira abe tout pour moi kuja kintu cyose investisse cyose Siren Vibes TV imbere ya byose kandi ndonge gushimira abantu bose bashoboye kumfasha je veux dire muri kuri EP yanje ngiye nanonse nga uno munsi kubashoboye kumfasha murazi EP ibari ibari chanson nka seti ibiki amakava iki donc ibintu byinshi cyane kandi muzi na industry yo nga ingene imeze sinzi nk'abandi yuko muhora muhembwa ku kwezi mugabo je shaka kuvuga kuri igihugu na industry ingene imeze bisiguye yuko kugira umuntu ashoboye kwifasha ibintu byose biragoye donc nta muntu n'umabura abantu bamuri inyuma genre bamufasha ça aussi nashaka kubashimira je veux dire Tuguma Dori nashaka kumushimira cyane niwe muntu wa mbere nshimiye cyane kuko kuba jiwe mwese muhagaze ngaha kuba mwese mumbona cyo muzi nka Alvin Smith Tuguma Dori yabise mu ruhare ni umuntu yafashije kuva kera kuva nkitangura music n'ubu aho ngeze urumva nta muntu wa mbere wo gushimira à part Imana nayo si umuntu je veux dire Imana niyo ya mbere yo gushimira mugabo Imana kuba atari umuntu je veux dire genre mu bantu umuntu wa mbere shobora gushimira about industry naho je ngeze ni Tuguma Dori ahari hose yubahwe cyane naha turi boutique ni Tuguma Dori nkuko mubibona ni Tuguma Dori boutique donc twamye dukorana c'est pour ça yantoye kuba brand ambassador oui boutique brand ambassador oui boutique Tuguma Dori boutique ni je brand ambassador wayo bivanye n'ibyo twagiye turakora donc ndamushimiye cyane et elle c'est manager wa Tuguma Dori ni manager assistant donc nuko ndamushimiye cyane ko unwe dukorana ngaha mu Burundi maze ko Tuguma Dori atabino unwe dukorana ngaha mu Burundi bisigura yuko nuko ndamushimiye ndamubonye ngaha kote yanje ni nkuko mba ndamubonye Tuguma Dori ari ngaha merci beaucoup kasi point ya kabiri nkuko nabivuze ni mbere nkoze ikintu nk'iki bisigura yuko nimba nakoze ikintu nk'iki nuko narifise good news yo kubabwira good news yo kubabwira rero ava yuko nkangura byose savye wowe umanurire iyo banderole hama mose muhindukira inyuma muce mubibona ava yuko ndayanonse igiye gusohoka vuba cyane yitwa Paris Love EP nkuko mwibonye ndazi mashobora kwibaza kweri kinayise Paris Love EP kandi ndazi cyo kibazo menshi ari kwibaza mugari kandi akishure d'abord gituma nayise Paris Love EP ni kubera muri zo ndirimbo hari amasije ya love na ya Paris na love bisigaye ko muri izi ndirimbo zanje sije ni zibiri n'urukundo na Paris n'urukundo hamwe n'izindi ari urukundo na Paris je cyari mu c'est pour ça nayise Paris Love donc bisigaye ko nashase gufata ikintu coba ki definisa izo ndirimbo zose cyarimo indirimbo ya mbere ndibaza murayibona ni ndabe nakoranye na Iritina bunyi aussi nakoranye na Estanish my place nakoranye na Lina Blanche Shiramo nayikoranye na Shan Queen Sophia nayikoranye na Mona Walda hamwe na Surprise nayikoranye na Kakeli ku bantu bakurikiranye iby'amakaraoke baramuzi iya nyuma ni bonus song ni song ya bonus kandi mwazi ko ama bonus usanga arenze kuruta nayise Jegeze Ngidi muca mutahura ibyari byo donc ubwo nibwo rutonde rw'indirimbo rashoboye gukora nzorekura ubuvuba munsi naho murabona aba producer bayikoze bazikoze ni Bedi Best hamwe na Ijogo donc Bedi Best ni yakoze 6 chansons ama l'autre yakoze indirimbo imwe gusa bisubiye ko Bedi Best aussi kwa twakoranye cyane nuko niwe twadusanzwe dukora imyaka myinshi c'est pour ça navuze sishobora guhindura mu producteur parce que ujya turabihuza turahuriza ko mu gukorana naciye mvuga reka nkorane n'ubya komisa duhana n'ivyumviro ninge dushobora gukora tuvuga tuni good news ni ijya mubona hajya
byaza nagerageje kubisigura hama kuvyerekeye isohoka z'izo ndirimbo ndibaza moi jewe na préfère yuko izi ndirimbo imbere na mbere zibanza gusohoka mu yandi ma plateforme à part YouTube. Je veux dire que zizoba ziri disponible le 13 ou le 16. Zizoba ziri disponible le 16, zizoba ziri disponible muri ama plateforme ngira mvuge. Zizoba ziri disponible indirimbo EP yanje yose zizoba iri disponible kuri ama plateforme. Je veux dire Spotify, Audiomack, iTunes, Boomplay, Amazon Music, hamwe ni yitwa gute? Nimba ari Tidal Music. Ni Tidal? Moi je sais pas. Ni Tidal. Genre izi nizo ziza kuba zizo EP yanje izoba disponible muri izi plateforme. Le 16 izoba égal lundi. Le samedi, le 16 izoba égal lundi. Je kuva ona heja amashuri sinkinya amadate. Ni lundi. Voilà. Le 16 lundi, nous sommes disponibles sur ma plateforme. Nous sommes disponibles sur ma plateforme Spotify, Audiomack, iTunes, Boomplay, Amazon Music, Amona, Tidal. Merci beaucoup. Donc, ça c'est pour le 16. Dis à la date à YouTube, ils sont disponibles sur YouTube, ils sont le 20. Le 20. Ils sont disponibles sur YouTube. Iyindi point ya nyuma hama cindabaha ibibazo ni date namaze kuzivuga aussi tout nashaka aussi gushimira nayo muntu uzamubona ngaho. Je veux dire Akezanet aussi yagize ikintu ifashije ari rindi logo hajya niyo yanyambise izo style mubona ngaho ni mu fashion design. Nsomera kijya logo simpave nkasura ngaho ngo abantu ngo bagira batange compost ni Rufandor Ruffin. Merci beaucoup kuba nta gisomye direct ndabiza ama media no kasura gato ngaho gasanga muri annonce yose ya IP yanje bace bakuramo kaboro c'est pour ça nacyemvuga basomere donc bakasuye babe ari bajyagire bakasuye. Bon yindi nuzabona ngaho yasuye ku sponsoriza nkuko nabivuze ni Tuguma Dori wa wundi nyene aguma garuka. Donc abo niyo bashoboye gufasha ikintu kandi ndabashimiye cyane bivuye ku mutima. Bisigura yuko point general fisi zarizo sinzi ko mfise ibibazo mu mbaza. Kambere yari kubera iki niyumvire gukora iki gikorwa ubu. Okay. Yabaje neza Beni ko iki niyumvire gukora iki gikorwa ubu nta cyumvire yakikare kubera maze imyaka myinshi muri music. Natangiye kuva muri 2016. Donc j'ai 6 ans après 7 ans muri music. Donc nibaze ko ntakiri muri nouvelle génération. Kuko imyaka ndayijyana. Bon, igituma rero Beni jewe niyumviye gukora EP ubu. Beni wonye nuranzi ko je ndi umuntu wa mbere kuvya music yanje narasagurize cyane. Nimba nasagurize cyane rero burya nsubiye inyuma gato urumva abafaransa bavuga chaque chose à son temps. Ikintu cyose gifite umwanya wacu. Ikintu niba kitabaye cyagiye nuko umwanya utari bwagiye. Bisigura yuko narakoze song nyinshi kandi music song nakoze zose gashobora kuramo album cyangwa EP. Muri gituma ntari bwakore EP. Bonyine murabizi yuko mama wa Ezira aradorana. Ubu indirimbo igeze kuri 150,000 kuri studio. Jewe sifisa hano mpembwa ku kwezi kubera music. Ego ngaha muri Tuguma Dori boutique ndahembwa ku kwezi parce que ndi brand ambassador. Mugabo murazi ko dupanze amazu turubase. Genre, je suis kuvuga mpangizu et je suis marié aussi. Donc ndubaze. Ndafise ama responsabilité menshi cyane, ndafise abana. Ndafise umuryango muhira deja mu buterere. Ko ubuje ntakiba muhira bisigura yuko je dois aider à la maison. Ubuje Imana yameze agenda atera imbere gato ça veut dire que je dois aider ndafise batoyi banje à la maison. Ngizo kubafasha. Murumva izo charge zose fise. Kugira nkore indirimbo 7 cyangwa 8 ziva amahera menshi na maraki menshi. Biba bigoye cyane bivanye n'izindi charge fise. Beni c'est pour ça que mvuga ntihari bwagere mugabo bivanye n'uburyo ngene bugenda buragira plus umuntu agenda revolve plus umuntu agenda ateye imbere buke niyo mvura cye nimvira gukora EP ubu parce que nabona ko hageze ko nkora EP ndibaza amaze kwishura kibazo cyawe donc ntihari bwagere ubu hageze
ya hama ikibazo cya kabiri bari bavuze ngo kubera iki ari Bedi Best yazikoze cyane kubera ntasize abandi ba producer cyangwa ni kubera iki ntasizemo hahiye gusa igituma ntasizemo hahiye bo je sizi nyene bakora abantu burya umuntu wese afite strategie ziwe mu buzima isi album ni EP hahiye igituma ntasishiramo ni kubera EP nayikoze après hahiye kandi hahiye arasohose nashase gukora ikintu atamuntu arumviriza ikintu gishasha kuko iyo nashiramo hahiye murayizi deja murazi nama image yayo bisigaye ko ntiyari ikenewe kujya muri EP yanje atezwa kujyamo c'est pour ça navuze ko ari good news ni news EP ijya hahiye iri muri news zaheze ini good news c'est pour ça nakimora indirimbo shasha zose na ndirimbo yanje nimwe nabaze gusohora nasizemo siziko nashoboye kwishura hama kibazo cha Bedi Best aussi nkuko rero nabivuze hari abaproducer benshi cyane ngaho mu Burundi mugabo ndabaraye umuntu wese abafise mu producer wiwe avuga uyu turamenyeranye uyu turahana ivyumviro est-ce que vous savez qu'il y a harandi wa producer udaha ivyumviro nk'umubwiye bro akaboro muvume ngo ugahindura ugashiramo iki aca hagarika akakubwira ngo unyigisha ivyo ndibaza murabizi harandi wa producer ushobora kumubwira jeri ijwi ryanje suko ari mixa mutanuko ugasanga murabifuza hari n'undi mu producer rero mutahurana muhana ama idea mubwira mane akagakure mushiramo akashiramo gira uko agutahura genre niko musaza mukora rero ikintu nk'iki cha EP indirimbo nyinshi ni ikintu muri misi muri kumwe na producer bisiwe ko mutumvikana birava biva mu cyo gushwana kubera jewe nimba mbashaka gukora n'umuntu tumenyeranye nuko je ndagoye cyane gukorana na jewe ndi umuntu ibintu cyane mbashaka ubikore nkuko jewe ndabishaka kuko nije mba nakoresha to uri kurakora akazi tuzo gukora je ivyo shaka n'ivyo je nifuza sivyo nushobora gukora ikintu je nashaka ngo kubera uri mu producteur akomeye ngo cenda vyihoza mvuge les gens vont kiffer aussi parce que c'est le meilleur producteur non c'est pas ça Jeff on a un muto mugabo duhuza dukolabora donc c'est pour ça qu'on a Bedi Best yego start OK start merci beaucoup ikibazo cyambere kiwe ari izi ndirimbo ko abona ari nyinshi ese zizosohoka mu audio gusa cyangwa video na audio boje nibaze yuko ku isi yose nta muntu arasohora album cyangwa EP izanye n'ama video sinzi muramaze kubibona vyose donc bisohoke vyose fiché n'ama video ndibaza yuko bitaba rego petit à petit bizo voilà donc je vais dire ku isi yose apara mu Burundi gusa mu Burundi ho nivyo wabo uko aho uburyo bwo buhagiye mutasinzi njyabo asha ubuvukana n'abajya abantu bakomakomeye je vais dire aba boss bakomakomeye isigura yuko biragoye gusohora audio na video muri album cyangwa EP ngo byose bisohokana kubera iki kubera ikintu cya mbere uburyo wabugoye cyane kuko ni ibintu bisaba uburyo bukomeye cyane hama EP yanje sinovuga ko izosohoka n'ama video but izosohoka ari audio nkuko nabivuze le 16 lundi zoazi disponible ku ma plateforme yandi à part YouTube and le 20 zizoazi disponible kuri YouTube ça veut dire que after EP je ndafise indirimbo mvuga iyi nzo ikora video ya mbere iyi ni ya kabiri ni ya gatatu ngabo aho ama video zotegezwa kuyakora sigura yuko muko kwishura neza Starboy nuko video zizokorwa mugabo apana yuko EP yanjye izosohoka na video mugabo after EP izotangura kuzana gukora video ya imwe isohoka na video nkuko abandi bose babikora hama icya kabiri kubera iki nakora n'abakobwa gusa ntasize mu muhungu bon umuntu wese abafite strategie ziwe mu buzima sivyo umuntu wese abafite système de jeu yiwe mu buzima avuga jewe système de jeu yanje ni pour le moment ikindi gihe abafite système de jeu yiwe vous voyez bisigaye yuko je système de jeu yanje nashase gukoresha turi muri 2022 nashase gukora ikintu atamuntu n'umwe arakora kandi sizi ko mwe mu muziki kuva kera nari sanzwe nkora ibintu atamuntu n'umwe arakora abazi baranzi ego benshi barabitera ibyasi abandi bakabakagira mugabo umuntu wambere yakora ibintu bidahuriye hamwe n'ivy'abandi donc niko nakuze meze ndakunda gukora ibintu biru nisangije c'est pour ça nakoze EP y'indirimbo indwi amazi 6 ni collaboration n'abakobwa gusa nuko réponse nuko sinkunda gukora ikintu abandi bose bamaze gukora bashaka gukora ikintu kiza ari surprise ku bantu bose bibaza ndasubiyemo ari ikintu je ngira mvuge je kimaze imisikinga ku mutima
je naragira mariage narifise abantu benshi cyane bamfasha ife ko ndabivuga cyane parce que ni message ikomeye cyane naragira mariage araba diaspora benshi cyane bamfasha n'abantu bunga mu Burundi n'abakobwa quand même muga kuva nagira mariage nta numwe ngibona motif ngo nagize mariage no mu diaspora est-ce que mu diaspora bisiguye ko ari mu boss wanje cyangwa ko ari umugore wanje est-ce que mu diaspora twagize mariage kugira abe tout pour moi ku ja kintu cyose investisse cyose ego elle est tout pour moi muri jiwe no mu buzima bwanje no mu rukundo aussi mugabo muri côté ya sponsor elle est pas tout pour moi. Vous comprenez ce que je veux dire? Nous croyons que Imana barahiye abantu bose bamfasha yego umugore wanje si umuboss nous croyons que Imana mutakera ntaragira mariage urazi support narifise wewe umukobwa ushaka kunsuportinga umugore wanje ntazobabara ngo kubera wansuportinze yo zo supportize nk'umufana wanje ara abakobwa no kwiki Imana bace banca amazi maze kwanza nywa amazi nagiye iki kintu kimaze imisi kinga ku mutima ni mukisapotinga muta kubera ngo nagize mariage isa kugira mariage c'est la fête du monde motife ngo kubera nagize mariage no mu diaspora muta erega n'usumu boss wanje ndacakeneye ubufasha bwanyu aussi ubwo ntashoboye kumfasha kuri byose muta ubwo n'umugore wanje so mu sponsor wanje rero peut-être yuko ari abandi bace bagira ubwo bavuga ubu rero yaronse mu diaspora bagize mariage no mu diaspora azo oya ndacakeneye ubufasha bwawe muta aho uri hose ubimenye nimba ari iryo jana kandi ntuzo kwibaze ngo umpaye na 10000 francs ngo zokugaya ngo kubera amaye amahera make oya ijana nijya nka muri indi 10000 francs deja yuya wayimpaye n'ama déplacement ari kuba nahaye bamwe urumva rero ubwo buryo wari kumfasha gufasha ibintu byinshi cyane muri music yanje ndasubiyemo abantu bose muziko mwarese kumfasha ngo kubera nagize mariage jewe no kuri kw'Imana nimwandanye mumfasha nkuko mwabikora kuko birananira kubandikira inbox ndakubwire mutagugute kumwe ngo ntukimbona kandi ariwe waje kumbwira ebana musherami umusuzo bukeneye gukora akantu ukeneye ko ubufasha bwanje uzombwire mugabo ubu ngishaka ariko ndakubwira ndagukeneye wewe suzi ko wamfasha kera wahagaritse kumfasha mu kwanagize mariage muta wapi ndacagukeneye ndacashaka ubufasha bwawe nta muntu yikwiza mu buzima nabajya tubona ko ari ababosi bakomeye nabo nyene ari ubufasha bakeneye ku bantu merci beaucoup rero byari ivyo murakoze cyane Imana ibahezagiye cyane karakantu tunari nongeye ko sine namaze gusezera murakoze cyane kuba mwashoboye kuza murakoze cyane kuba mwashoboye kuyu mwanya merci beaucoup Siren Vibes TV.